Kas veevalaja on rõõmus, aga ka arrogantne? Mis on selle märgi tegelik sügavam tähendus? Tere armsad kuulajad, minu nimi on Margot, olen intuitiivne astroloog ja astroloogiaõpetaja. Selles videos ma avan sulle veevalaja sodjaagi märki ja räägime selle märgi sügavamast tähendusest. Ma räägin seda läbi intuitiivse astroloogia vaatenurga ja seega võtasid kõik see, mis sinuga resoneerub ja see, mis ei resoneeru, jätu sügavalt kõrvale. Sodjaagi märgid on 12 erinevat energiatüüpi, mis tulevad meieni läbi päikese ja me kõik oleme mõjutatud ka veevalaja sodjaagi märgist. Sul võivad olla mõned planeedid veevalaja sodjaagi märgis, aga kindlasti on sul mingisugune astroloogiline maja ehk mingisugune teatud elusektor veevalaja märgi mõjutusega. Ja just nendes kohtades hakkad sa ilmutama veevalaja märgile omaseid omadusi. Muidugi võib olla seal ka märgi varjukülg ja seetõttu vaatame, mis on selle märgi sügavam tähendus. Veevalaja sümboolikas on mees, kes kallab anumast välja justkui nagu kahte veejuga. Nüüd vesi on sümboolselt, sümboliseerib seal puhastumist ja uuenemist, kuid veevalaja ei ole veemärk, vaid ta on tegelikult õhumärk. Ja see, mida see mees sümboolselt sealt anumast välja kallab, on tegelikult armastuse jõgi ja elujõgi. Ehk veevalaja kallab anumast ühiskonda, kollektiivi, armastust, elu, inspiratsiooni. Veevalaja märk ei ole enam materiaalne märk ja selles märgis saavad määravaks energiad ja jõud, ehk me hakkame elama jõudude maailmas. Ja nüüd tuleb küsimus, kui teadlik me oleme ja kui teadlikult me kasutame jõudusid. Veevalaja sümboliseerib valgust ja veevalaja ülesanne on ühelt poolt õppida kõikidelt nendelt, kelle sees on juba püsivalt see valgus olemas ja samal ajal õpetada neid, kelle valgus veel virvendab. Veevalaja on valguse tooja. Veevalaja märgis ei oma isekus enam tähtsust. Kui me soovime nüüd olla selles kohas, kus meil asub veevalaja märk, isekas, individualistlik, siis me hakkame kogema suure tõenäosusega erinevaid kannatusi, sest veevalaja märgis me õpime olema isetu ja teenima ühiskonda. Veevalaja on justkui inimkonna teenistuses. Veevalaja üks ülesanne on teha rühmatööd ja ühendada inimesi. Aga mida tähendab rühmatöö veevalaja märgi kogemuses? Nüüd kõik sellised rühmad, kus on juht, organisatsioon, erinevad positsioonid ja staatused, ei sobi enam, kui me hakkame läbima veevalaja märgi kogemust. Sest veevalaja märgi kogemus ütleb, et veevalaja juhib selliseid rühmasid, õigemini ühendab selliseid rühmasid, kus puudub juht. Ja kõik rühma liikmed on võrdselt olulised, ehk panustatakse, toetatakse, aga samal ajal sellises nii-öelda rühmas puudub juht, direktor, ülemus, organisatsioonijuht, liidujuht ja nii edasi. Kas tundub võimatu missioon? Aga jaa, veevalaja ei ole juht. Veevalaja on inimkonna ühendaja ja rühmade ühendaja. Veevalaja toob valgus sinna, kus seda ei ole ja esindab humaansuse printsiipi. Veevalajas me ka murrame igasuguseid kindlaks kujunenud raame ja kõik sellised olukorrad, mis on pikaks ajaks jäänud ühesuguseks, siis veevalaja
toob sinna uut hingamist, värskust, uut õhku. Sest veevalajas on olemas jõud tõsta inimesed oma mustritest välja, oma mugavustsoonidest välja. Seetõttu võib öelda ka seda, et inimene, kellel on sünnikaardis tugev veevalaja märgi mõjutus, on nagu katalüsaator. Ilma, et ta midagi isegi ütleks või teeks, ta lükkab inimesed muutusesse, ta äratab neid inimesi. Ja see äratus ei ole alati mugav, eriti nendele inimestele, kes ei taha ärgata. Hingekeskne veevalaja valdab energiaid ja jõudusid ja ta toob armastuse sinna, kus seda ei ole ja ühendab inimesi. Selles kohas, kus meil sünnikaardis asub veevalaja märk, ei ole meil kindlasti lubatud minna isekaks. Meil ei ole lubatud seal domineerida ja võib-olla me ei saa olla seal ka väga individualistlik, sest elu lükkab meid teistega arvestama, elu lükkab meid inimesi ühendama, mitte vastanduma ja neid laiali lükkama ja lisaks sellele veel elu lükkab meid just selles kohas endas seda valgust kasvatama ja teisi juhendama, kelle valgus veel virvendab. Igal aastal läbib päike veevalaja märki ajavahemikus umbes 20. jaanuarist kuni 20. veebruarini ja see periood on just see, kus meieni jõuab võimendatud veevalaja märgi energia. Sa võid sellel ajal siis tähele panna, kuidas on sinul lood isekusega, domineerimisega, kui palju see valgus sinus ikkagi siis virvendab ja kas seda on vaja kasvatada ja ka teistele jagada. Sellised mõtted sulle veevalaja märgist ja kuula kindlasti ka kõiki teisi sodiaagimärkide videoid, sellepärast et me oleme kõikidest märkidest mõjutatud. Ja kui sa soovid tulla personaalsele konsultatsioonile või astroloogiat õppima, siis minu kontaktid leiad siit video alt. Ja kui sulle meeldis video, siis pane like, telli kanal. Olen sulle väga tänulik ja näeme juba järgmises videos.